Teachers Day o hakotoni hukumu tei mukumu tabungni hoda rogo shini mung tisai phwrungnani bagwi kobok mung rekha montri P.M.Narendra Modi. Teachers Day no kitingwi tangshalo New Delhi o sakbai thangni tongthai nogo hayongni wngwi sokat manai phwrungnai songbai kok saklaikha montri P.M.Narendra Modi. Fil chi sini chiba fyokjangmani salo hayongni wngwi sokat manai khorok sini chiba phwrungnai songbai kok saklaikha bo. Hakotoni serai rogno bobo haike kaham rwgui manai abo rogno tuibo kok saka montri bokhorok phwrungnai songni logi montri bokhorok ni kok rogno tuibo P.M. ni bwkhak tui statement rwjakha aro sijak tongo hakotoni kaham samwngni bagwi tamo sepna harjakha phwrungnai song a kok rogno bo sawi khwnareka montri bokhorokno tabungni jora rogo science tei technology rogo tamo sepna harjak tongkha abono sani bagwi ISRO ni Chandrayaan 3 ni mission ni kok rog bo saka montri bokhorok Modi. Teachers Day no kitingwi montri bokhorok je khorok sini chiba phwrungnai bai kok samani aboni bisingo khorok bachi school teachers tei khorok chi tham kuchuk tangbedini teachers tei khorok chi nei skill development ni ojama abono karibo rwngni montri Dharmendra Pradhan baibo kok saka montri P.M.Narendra Modi. Kwrak sal Teachers Day ni sanja jorao borokno borom yaphar rwnai hani काशको द्रौपदी मुर्मू. मैं मन से मानता हूं टीचर देश के लिए सर्वाधिक देश को बनाने में योगदान देने वाला ऐसा काम आपके पास है. आप देश बदल सकते हैं, जीवन बदल सकते हैं, आप सदी बदल सकते हैं. ये सामर्थ्य आपके अंदर होता है. परमात्मा आपको शक्ति दे. बहुत बहुत धन्यवाद. ब्यूरो रिपोर्ट कोखरा.